Amante del bricolaje, acompáñame a instalar este precioso ventilador de techo de madera. Lo primero nos subimos a la escalera y desenganchamos la lámpara antigua. Como veis es muy vintage. Abrimos el ventilador, la caja. Ahí lo tenemos. Con cuidado de no cortarnos. Y sacamos todos los componentes. La tapa de la luz. Los soportes y los tornillos. El mando y la centralita. Las instrucciones las dejamos a un lado. Ese es el motor. Ahí lo tenemos, lo apartamos. Y esas son las aspas de madera. Madera, ¿eh? Y ya tenemos ahí todos los componentes sacados. Y ahora nos disponemos a sacar esos 4 tornillos que sujetan la tapa que atornillamos al techo al motor. O sea, esta tapa que nosotros quitamos es lo que atornillamos en el techo. Y eso es el motor. Lo quitamos por completo los tornillos y lo ponemos en el techo, marcamos y hacemos los taladros. Con una broca de 6 es suficiente. Podéis hacerlo de 8. Metemos tacos, metemos los tornillos y fijamos la placa. Sacamos los tornillos que sujetarán nuestras aspas del ventilador. Metemos la arandela, el tornillo por el agujero y atornillamos las aspas. Son 3 aspas, 2 tornillos por aspa. Hacemos que coincidan una con otra y coincidan los agujeros. Metemos los tornillos. Por último esos 2 que nos quedan. Ahí lo apretamos bien con la máquina y queda totalmente fijo. Como veis es madera. Quitamos esos 3 tornillos que sujetarán la placa que lleva la luminaria. La placa LED, que es esta de aquí. Pasamos con cuidado el cable por dentro, por el centro, y ahora haremos la conexión. Atornillamos de nuevo los 3 tornillos que hemos quitado. Ponemos los 3 tornillos, los apretamos no del todo para no partir lo que es la placa de la luz, que es de plástico, y hacemos la conexión, que es esa clema. Ahí lo tenemos. Y ya ponemos la tapa del plafón. Colgamos ese cable de acero que ya viene preparado para que no se nos caiga y nos sea más cómodo. Y hacemos todas las conexiones eléctricas que hay con la centralita. No hay margen de error, no nos podemos equivocar porque cada clema es de un tamaño y una forma diferente, ¿vale? Hacemos todas las conexiones, nos aseguramos de que estén bien conectadas. Ahí lo tenemos. Y lo subimos el ventilador al techo y lo atornillamos con esos 4 tornillos. Y ya lo tendríamos instalado. Este es el ventilador. Qué bonito y qué chulo queda puesto, ¿eh? Tiene 6 velocidades, modo brisa, modo silencioso, temporizador de 2, 4 y 8 horas y cambio de sentido de giro para invierno. Ahí lo tenemos. Fijaos cómo gira. Lo encendemos y tiene 3 tonalidades de luz. Luz cálida, luz fría y luz neutra. Dándole al botón. ¡Ay, qué gusto! Uf. Muchas gracias, compártelo.